panjai kitai. Ya, kitai betemu baru ke sekali tu ba cherita Empulu. Tusun ti ke 110 tauka 110. Ba tusun ti ke 109 dia cherita tu dilengka ke ba sida tu ba sebilik kelalu dibai iya berandau ba bilik besai laban deka berati ke jaku lansam ke madah kediri deka datai lemai nya legi nyandik sintung ngagai bilik sida iya. Tuba nadai nemu utai ulu ili nadai nemu anak seduai iya ke nyau degayap lansam empat malam udah. Iya meh seduai nya nemu dia seduai nya nyau sama tekenyit ninga lansam tang madah kediri deka nanya anak seduai ke bini. Nya igat lansam nya madah kediri empat malam udah datai ba dik endu. Kati ku jaku seduai enggau pangan diri. Bisi ngena pengawa ke deka begulai enggau pangan diri seduai pia ke tuba nanya anak iya. Bisi apai sigi ngena nya belama meh kenuai enti iya datai ba aku. Pia ku Empulu ada jampat orang indu nyaut apai iya weh. Indai iya bedau munyi. Dai sama udah mutus ati seduai deh. Udah apai. Jaku kenuai iya sama nadai kait agi. Sigi tetap jadi enggau pangan diri. Ku Empulu ga nyaut apai iya. Ninga jaku Empulu nya tadi baru indai iya lunggak lalu bejaku. Manah meh nya enti baka nya endu. Sigi utai ke digiga dikereka ke kitai. Tang di anang enda nemu ne. Ukai nadai tekait jaku seduai. Bisi endur iya tekait. Nemu deh utai ku aku. Pia ku lunggak bejaku nguing ke mua iya ngagai Empulu. Empulu enda munyi mua iya lalu nensam merening ke baruh. Meda anak iya lalu enda munyi, enda bejaku, enda lalu terus nyaut nya baru lunggak nampung jaku nya baru. Utai ti kait ku aku tu anak iya nya dini alai seduai lekat beridup udah seduai jadi ila deh. Deh nemu igat lansam nya ukai kitai menua tu nya. Orang datai ari menua jauh nyedin da belambang din. Iya ke kitu endang ngiga tawing iya enggau iya beridup begulai sejalai. Reti nya sampai indu ke jadi enggau iya enda tau enda dibai iya pulai ngagai menua iya kin. Neh ka deh dibai iya nitih ke iya kin. Jadi nitih ke iya kin kati ku kena apai deh ke tinggal ditu deh. Ukai ke duai bisi orang enggau betupi engka nih. Udah kenuai apai ditu udah nyu sama tuai. Kada kenuai agi ulih ngidup kediri baka ke udah denu. Parai kenuai apai dek ditu tauka nama-nama utai bisi nyadi ba kenuai iya nadai meh dek nemu ila. Parai udok parai manuk meh kenuai iya laban anai nadai anak telesak ngintu nyengai kenuai iya. Pia ku tudah lunga wai. Nyu sinu penapat dia tadi nyebut jaku nya ke ngujungka iya nya lalu nyabak. Meda indai nyabak dia tudah empulu pen naka iya ga sinu. Iya perlu nyabak mega lalu merap indai iya. Enti iya nguai ngagai bilik kitai enda ga aku nagang anak. Sigi digiga ensia ke tama ngagai bilik kitai laban kitai nadai orang agi deh. Nya ke baka menyadi nibung di udah ga dempu orang. Tu nuan ka beda temu kini ke nuan tu ila ti jadi enggau igat lansam nya. Ku indai iya. Lungga weh agi sesiku nyabak da berap empulu. Tuba nadai runding agi. Utai ti disebut bini nya tadi endang amat mega. Indai endu umbas medi nyabak dulu. Utai tu serba salah. Ditagang salah, enda ditagang salah. Ku tudah tuba weh ngepun ke jaku iya. Dia alu enggak alu nyaut. Aku sigi ta sigi nagang enda ngasuh seduai jadi ti laki nya enggai nguai ke kitai kitu. Sigi enda bebatak sur jaku aku. Sigi enda ngasuh. Sapa ti enggau aku ke atas ke baruh kin kia ti endu nyu nadai ila betaban ku orang. Ku tudah lungga ku ai agi majak. Enggau sirut iya mih iya. Enda, ukai pia ku aku indai endu. Iya datai kitu lemai tu negi nanya ukai kelalu mai naban ke anak tua. Keran pia enti tua ke empu anak ngenan ke anak tua enda mih iya ulih ngerampas lalu naban ke anak tua deh. Keba iya nanya ukai naban ukai ngerampas. Jaku iya tadi udah terang amat deh. Enti tua ke empu anak enda nerima iya, enda nyadi meh nya. Pia ku jaku iya tadi. Ukai ne enda ninga. Nya alai dinga ke dulu meh jaku iya lagi ba mua tuai mua orang mayuh. Kada enda iya te ka kini nama kediri agi kitai. Lalu empai temu pemutus nya. Pia ko tuba bejaku. Udah ninga jaku laki nya tadi dia lungga pen nadai da dinga agi sabar nadai sesirut agi da. Mina iya nya tadi uhh lalu ngendas tudah enda insak iya ke nitik ngena kain iya. Uhh Empulu empu sigi lalu enda bejaku seleka udah ke bejaku nya tadi. Nya alai randau sida tiga menyanak nya tadi pan lalu dilengka ke sida iya nangka nya aja laban sida iya deka ninga baka ni ku jaku lansa empu legi. Lebuh sida iya betugung maya ba mua tuai enggau orang bukai lebuh ke nanya empulu. Pagi nya lebuh sida benung makai dia nibung madah kediri deka mai lansam niki buah kubal tusu ba Pulau Temedak enda jauh ari langkau umai sida. Ku jerita maya nya sigi nyudah musim buah tang ukai buah raya. Nyadi kubal ke ba Pulau Temedak Neging nya umas iya pengelebat. Enggai kena tan kachau nyumbuh dia deh sulah lalu ngasuh nibung enggau lansam tu niki kubal nya ngulih ke semua iya ke udah mansau. Aku tu enda dapat niki enggau kachau endar ke pisa tu tang nyangking ba jengkelan kanan aku tu. Baru pagi kemari ga aku ke nemu nya. Udah ga aku ngasuh aya lubok nyembur nya. Tang ba utai lalu bedau bisi insur. Nyuka nguyum nya dia. Dia aja meh negi unggal au. Nya unggal lubau sepiak nya bai ngambi ke bisi tawing dia bejelangkit ngulih ke buah kubal nya. Pia ku nibung bejaku. Nama tinggi nya unggal. Ti tak tinggi kada nya ulih aku dah. Aku tu nadai entu nemu igi ba pengawa nya pia aku tudah lansam. Eh nama peninggi nya unggal. Tak malut puchok temedak kubal nya muti kena ulih japai ari tanah. Pia aku nibung sambil ketawa nundi lansam. Raya gede unggal meda aku ke empai meda nya lalu nemu amat madah ke utai nya baruh ku tudah lansam. Amat unggal enda ku bula ke di mali bula enggai ke pisa ku tu tenda gerai ti aku bula pia ku lansam ga. Nyeh. Nemu ke deh takut bula neh. Tai ku nyin tadi dah nibung ka bejaku nyin tadi. Nemu ke deh takut bula ku lansam ka nyawa nibung weh. Sida sebuat ke dia ngechapuh ketawa. Nasit maya nya bini ubau mengan lalu nyenguk ba menua mua penyenguk sida tadi nyua ke mangkuk kasam ikan. Ni kita wai tu mangkuk kasam kita tadi wai ku iya berdai lalu angkat nyabut mangkuk nya. Meda mengan agi dia nibung lalu nanya ku ubau ba bini iya. Ni unggal ubau bisi dia iya? Ku nibung. Bisi nyin agi tetukir ba tanju din. Tah nama enda kini pengawa iya nya. Pia ku bini iya nyaut. Mengan lalu ngangau ke laki iya. Ubau. Cepat agi nibung ngangau ke deh iya. Pia ku Mengan. Enda lama ninga tadi dia ubau perlu datai ka ba mua penyenguk entara sida iya. Bah, nama ti unggal ka mai mindah? Kini kitai seunggal lansam mindah bai dik kali tu? Ku Ubau ga bejaku sambil betundi mimit. Dik bisi ke bukai negi unggal? Nadai ah. Ka nyempulut ku jaku aku ba ulu sungai Engkaras dia. Ya, hari kemari tu nyadi amat burung mandi din. Ku tudah ubau. Emm pegila lusa tau meda nyempurut kin. Ka ngasuh deh ngulu ku ungai lansam niki buah kubal ba pulau temedak kami din. Indai madah ke kubal nya benung mansau diatu. Tang ti kitai enda jampat alah kitai ja menyumbuh ila. Aku tu enda ulih niki enggau. Balat amat jengkelan ku tu nyuntut tengut pa pisa. Ku Nibung madah ku Ubau. Nah iya lapa nya tetengut dah. Ku Ubau. Tetengut meh. Nemu pun kitai enti iya pedis nyau tetengut. Ku Nibung. Nama tusah unggal nya deh. Iya lubok sepiak nya. Esa nya jamah iya. Pedis agi muai empeleman. Engku udah dah. Iya mengerai ke pisa aku empai lama ke udah. Tang, pama pantang ai unggal. Nama deh? Nama engku kemari? Iya nadai madah ke pantang ga, ku Nibong ga nyaut Ubau nya tadi. Engka enda ingat padah ke iya nya pelaba aku. Nama pantang ku iya deh madah ke dek ngedi suba. Nama aku tu nyau nyadi tu tetengut sepik aku anang ke tu bisi berinsur nyamai. Dia anang ketawa au. Semua kita meh. Pantang kitai empa pisa ti udah disembur aya lubok. Mali tinduk melakang ke bini enda tau enda betunga mua. Tiga malam enda tau enda betunga mua. Ku iya unga. Ku tudah ubau tadi lalu orang siang ketawa deh nya. Eii mati ngayau mati murau. Kada nya amat utai tumbuh digaga ku ubau ngapa nya. Pia ku sulah entua nibung nya tadi. Aaa sida sebuat penyu chapuh laban ubau nya tadi. Ubau agi majak ngelaban sida iya. Enda ku bulai bau. Mali kitai bula, mali empa pisa. Nah, peda kita unggal nyibung laban iya ke selalu bula nya. Nya iya derekak pisa. Ku ubau ke nundi nyibung weh sambil ngekakah ketawa. Aaa nya enda alah kenang kitai meh. Tundi sida nya tadi baka seludang ba wang labuh. Nya enda alah tusi baka padi naya tesiuh. Udah nya tadi sida sebuat pan lalu bekemas beradu deka niki buah kubal sida neging ba Pulau Temedak. Nibung tu enda enggau tang bini iya enggau indai iya enggau. Pia ga ubau seruai bini iya sampal ga nurun. Sida sebuat lalu mupuk. Enda berasai sida sebuat bejalai sida penyu datai ba Pulau Temedak. Ba pulau nya, bisi tiga pun temedak sama berimbai tumbuh ngepengan diri. Nya meku cherita wai ku ba tusu ke bebuah nya tadi amat munyi ku neging ga. Tak malut puchuk temedak nya dah. Kubal nya randau kubal nya malut puchuk temedak. Taja pan buah iya mayuh udah digasak ke bala jelu sida nyumbuh sida kera tang agi mayuh iya ke mansau ketuai nya tadi. Datai dia lansam Surai Ubau sama merening buah kubal ba puchuk temedak tiga pun nya. Temedak nya umbas iya ga peninggi. Kitai sama nemu kayu kampung laban nya temedak asal kampung ukai temedak tanam deh. Aaa udah seduai iya berati ke jalai niki kubal nya tadi dia lansam Surai Ubau setuju bepun ari batang temedak muak ari tisi dulu. Lagi seduai iya sama mansang ngagai iya ke ba tengah. Pia ku atur seduai iya. Kubal nya nyamai deh tiki laban ari randau kubal nya niki ke atas kin. Nadai merap batang temedak. Lansam ngubal tu endang orang sama bela landik ti ba pengawa niki. Jaku enggai lansam iya ke madah kediri enda nemu niki. Di menua asal din, berapa kayu tapang ke udah tiki lansam, ku jerita. Tang iya enggai memunyi. Nyadi ubau taja iya enda kala enggau renapang. Tang umas iya ga pengelandik orang laki nya niki weh laban iya ke bisi batu pukang. Agi niang aki iya munya. Raya nguna batu batu pukang nya ku deh. Nemu utai ke pukang kita nembiak. Ya. Tina nemu nanya, nanya guru ketuai agi bekeni gaya pukang. Nama deh orang sigi sama bela landik niti. Tak baka kelalu empai bepaut jari seduai mansa niki ke atas. Peda sama udah bekejanggit ba rampu randau kubal din. Nyadi kubal tu utai ke nyamai ditiki enda baka kitai niki buah bukai. Enti randau iya chukup lebat malut dan kayu ke ditiki nya tadi, dia sekeda randau iya ke betipal tebal nya tadi au nama nya iya ke randau ke betipal nya deh tebal amat nya tetau alai kitai duduk belelak ku jerita weh. Bisi ga ampit agi maya bujang miak uhh bujang biak munya enggau orang niki buah kubal tusu. Kubal kampung. Nyadi ubau sereta iya datai ba rampu kubal ke mayuh buah nya tadi enda duduk manah rampu ai indah enda baka jugam ke duduk ba lampin iya. Ada jaman lubang ngi ubau iya nachah kebuah kubal nya dulu. Kepak umbang kubal nya dibuai ke baruh ti udah bekau empa iya. Nya udah mengelima mengenam igi buah kubal nya dempa iya tadi nya baru iya ada berengkah nyengkau penyengkau. Muai buah kubal nya ke baruh. Nya menda nemu agi buah kubal ke labuh nya bekeserap. Nyau ngenang tudah lansam ke ba puchuk temeda sekayu iya pan baka ubau tadi ka iya enda berumban ngulih ke buah kubal nya. Ambi iya sigi pa iya dulu ga nyau kedua igi, tiga igi, keempat igi, kelima dia lansam ngetu dulu. Iya lalu duduk ba dan temeda merening utai ke seberai ke. Baru deka mindah ngagai dan siti ngulih ke buah kubal ke nyau beketayun ba endur nya dia mansau magang dia atat kenyit ninga rawa kijang enda jauh ari pun keladan ke kira sepenikau meh ari puchuk temeda ke retiki nya tadi. Lansam lalu ngetu sambil merening deka ngiga kijang ke memunyi nya tadi. Nadai ga peda iya. Laban nya semak da asai asai ke ulih peda asai sepi iya. Nyawa kijang ke merauk nya tadi. Lagi dek kijang nama dek te munyi ke minta ambi aku pia. Pia ku lansam bejaku alam ati iya. Udah nya iya perlu berengkah ngulih ke buah kubal ke ba puchuk temedak nya tadi dia. Laban endang amat landik niki dah uma ke endang berantu peda kenu lansam. Dinya terlalu pekang ngagai temedak ke ba tengah-tengah. Ba entara seruai ubau. Datai dia baka nya ga lalu japai iya japai kiba japai kanan ke buai ke baruh ga. Sekali ubau merening ngagai puchuk temedak nya dia iya meda lansam tak ukai baka jamah mensia. Depeda iya tak merejuk ke iya merejuk ke iya iya nyapai buah kubal tai buah kubal ke nyau betekating nya tadi. Nyau bebengap tudah ubau. Buah kubal iya ke ba puchuk temedak ke retiki iya lalu empai ngan ngari. Tang enggi lansam udah abis ba kedua puchuk temedak nya tadi. Sida ke nganti da baruh nyau mindah ke bukai laban nangi kediri kena tinggang buah kubal ke dibuai lansam ari atas. Aaa nyau ngenang tudah tuai rumah neging ke ngulu ke sida ngembuah nya tadi. Benung lansam enggau ubau ke deh puchuk temedak din tudah neging lalu ngaga pelasar alai sida iya duduk ari atas pun temedak nya. Nya alai ba pelasar nya meh sida ke indu indu enggau iya empu nganti wah kubal nya abis dibuai lansam seduai ubau. Benung sida ke duduk ba pelasar tadi dia sida tak tekenyit. Meda lansam tebaka ke muai diri merunus nengah randau kubal nurun ke baruh. Apu, nama utai bangat dipeguai ke deh bangat berumban baka nya digat? Pia ku Neging bejaku. Nyau bediri iya ke bejaku nya tadi laban kenyit meda tudah lansam nya. Enda, kita tu dulu au aya ngumpul buah kubal nya legi. Aku ka limpang ke baruh kin dulu. Ka ngagai sungai da baruh din. Pia ku Lansam, Sulah, Berdai enggau bini Ubau Mengan sama enda berengu enda nemu utai meda tudah Lansam nya tadi. Lansam lalu nyapai sangkuh ke da bai nya tadi lalu nurun ke baruh kin nuju pun keladan kalai iya nya bisi ninga nyawa Kijang ke nyau rerauk ari puchuk temedak din tadi. Datai ba semak pun keladan nya, dia iya lalu bejalai belubah-lubah sambil mata iya merening kiba merening kanan deka ngiga kijang ke munyi tadi. Enda jauh ari pun keladan nya, endang sigi bisi sungai lalu ba ulu sungai nya tak tawas ti ditinjau ari pun keladan nya. Benung iya ke jejengau merening utai ke tawas ba ulu sungai tadi, Dia dia tak ninga utai tak bedarup da baruh dia. Munyi utai ke terjun. Iya. Eh nama enda kini utai nya neh ke bedarup. Aaa jelu kini kijang ke dinga iya merawok nya tadi ka tauka nama kini. Iya. Nya alai aaa naka tu neh dulu aku nemu kita eii kami ke ka ninga nya ku jual agi umbas. Ngai ke nadai da tampung ba tusun ti ke satu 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 nyin ila au. Nyadi kitai sama bela ngetu ditu dulu ok minta ampun aku. Aku pan nyau rangkai ke bata rekung tu enti bisi ti kena ngkurah ba agi neh. Ok angka tu dulu kitai betemu wai menyadi raban belayan suku juru anak uchu icit. Mupok dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. ngelambai sapa ke ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya tungas teguh lakas serta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cerita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Ho ha Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.